Somba. Yandi kuna, yandi kuna. Me mpila zina zansoni mfweti sa, vukasa. Mana me ma butieleka na ma bungungu, mfweti ma bonga, mboko nze zaba ka bibi, bitini, nze yindula. Bo tâka mu lumputu ti wese discerner. Mia sarila lusarili, mia wungula luwunguli, tiangu tata tikani ka tuta yana. Me timbangi tia meno mu tikulu tia tibula mananga, ngunza tata Milembolo mia Samba, Milembolo Albert. Ka mieko mia butuka, nani mia lembo zaba tata Milembolo. Me ta landa? Bon, me tata Milembolo bu ka ntensekele koko. Allez, me mia butuka nani me ntula tata Mampungu Tulendo na losa, me bungu tata Milembolo kila me sarilaka. Ni bo luta bwana beno, ntia luta mona mpasi ya ntoto, nsi. Kuna kwa tuka madembo bakutambika waturisa, ndo kuzikabakana. Bonso batêle ti, mukanda wawu, nata wo kuna kata kuna kuta kwenda, ku kata ta kwende, hana kata na beno. Tâ ti ngana nzebi, ka mnyana mene nge ngata na beto. Nata mukanda wo na wa mugana, masonso na muni mo kasarila. Beno ta kwenda, ati, aka me kanu ndi, katuka, zakala ko, meni bonte, meni bakala, tasola, wuni makwela ni mukanda kwe gana. Ni ka bakala ni bo katêle. Wuba nkento ni bo katêle. Nge mpe zakala lundiri mukanda. Ka peleko mukanda wo masonsa meko ko maketi vukilaka. Bantu batambikiri nge wiri kwa mikutumini tata ka nguri aku, ka mfinangani aku nge mpe mukanda wo wufundikiri. Tambuka mukanda wo, wo kwa zimbakana. Bantu bani timuka beka, timuka, dimaranga. Antambula mambu, koloka mambu. Hana ngani kala wasakala. Kâ nge siri tambula ko ta vutu ko sa. Ni bu tubwana na bidimbu. Wele tambula bidimbu ku ta vutu bia sarila ko. Ndoko yena. Ntambo dinga bandoki mukanda. Nako batata. Kâ tio ndoko ni nge beni wuti, têle wele bonga bima nga bitala mbo vutu sarila. Enda bu sumba mbwa, ziza ka mutêla kwa munene. Ndoko ta munene, ka nkela lupangu ti, bana mu kwa sakana. Ka mbwa yo dia yi dia. Kilo 5 ka diaka za ngundu. Me nge beni mu dia kwa kani nsunsu yaka nzenga mpasi ta mona. Ka wele dinga mbwa ya sa sécurité kwaku. Numbu titi ngule tiota bia kuzala mugeri diri. Ka mugeri se. Mbazi ka bibawu keri aku nsatu yi mbakiri. Ni bo lubako na mbwa yo. Ni bo lubela ko. Eka bidimbu mpe ni bo bisa. Eka ni nge beni ke kadia. Bungu mina bia kiti dia ni ke bita bawu ko. Ni nge ke kadia. Bidimbu mpe ni bo bisaka. Ni hana batangila ko balukene bidimbu lule tula mu nzo. Bidimbu bia tata bele funduswe. Eya ye, bele funduswe. Eya ye, bele funduswe. Balukene bidimbu lule tula mu nzo. Bidimbu bia tata bele funduswe. Eya ye, bele funduswe. Eya ye, bele funduswe. Ingeta. Bangunza ti bamengi ni malongi. Kwa lwiri, eh? Ngeta. Ti basiriri ngolo bitezo mbikululu lusalusu. Ni tio ti bayayasa nguria, yayasa, luzabu lwa ndambu. Wakwiza na luzabu wuka kwa mubi. Besingasene kwa mpandu. Bakutambulila mpe ti mfumu ka muna mpe kani tima ko. Ni bantu banga keka yayasa. Tabeno bantu, talubukeno. Bitiwani bia kata ku ndonga. Tambuleno kaleno kwenda ka mita ku ntala ko. Tubula bundu ti bere nwa, bo kiri kwenda ku muzingu bere kiri lwata. Buna batata na bamama, nsangu tutama kulutêla nlemvo ni takaleno kama, ha? Wambu. Ka tubuna nandi. Bangunza batâka ku nzonzolo ku tata Malanda sobele sala. Kaka batâka kwa ta ku mebeni. Ambe ti bakatuka be bantêla nge sobele sa ntu vutu bayula nge nsobele. Ni mvutu mukwe bakani mosi na mosi. Mvutu muyula mbo nge bo ni bo tasa. Bo ntantu têla nguria butieleka. Est-ce que bo bu lutwarisilaka tata Mabundu? Bo basiri na sa tata Mabundu, bwabu ka bayikila ka bakatuli ako. Est-ce que bo bu lutwarisilaka tata Nkodia Maurice? Bo basiri ka bayikila ka bakatuli ako. Bu mabenga, beto basisila bambuti. Bu bazezoka, batata biandu biri sa mu bifulu. Ka bu biandu bia tuka ta kotesa. Kwa tusobesa ko. Batata mpata biri bonga ni sa kwa mbevo kani ma tuka na mpata. Bia biri bongaka. Bu kata ko melani ko beto ni mpata. Kati bani bangungu. Mwa benga tutêle miakaka. Ni sabi ni kwe kambi kambi. Ndemvweni. Kambu tsala ta ku bote tabe tamio. Bungu wuna ka kuna kwa ku bote ko. Kuzebi ako longoka. Bungu ntangu zakaka tandi zaba, kani ta zaba, tia bantu bena nani balanda yandi. Ni bo bena nani kako tiele nsamu ya bungungu, ngati bena mbo kwe zaba bu tieleka ye kunieke. Ni kambele kwa kulukambi. Masumu mamanene mpe demara dinene. Miele mengana mitazolo vuka ta kwe kangi nzila. Me malanda kaka nzila. Lemvo no ka kuma ko nta kuma bana. Bungu, tiula baka yuku sonta ma bu zakala, bu zakasa dingila, non. Me buna tikiri banzilaka. Lemvo no batata, ntomono wa, batu mpitsi lusolo lwa ntelo. E buna tikiri banzilaka. Bubu tuta kwe sambi. Tele timbangi mbonga na kota zimbara mwenda ti. Bu kata kunika ka buta vutu bâ ko. Eza ndomba transfert. Me nzolo nzena sambila kani kuri bunde kuni ni kwe bâ à l'aise. Me malanda mu nitsongeka. Beri ta landa? Leta. Me kana na kakata na miela mia bantu ko. Me mu nitsongeka. Ntuko mu yula, nti bita ko sebo, bangula bu tubangula. Nguria musamu tata. Ngati bu tutala kuma, ni ma wo kani me ni bwabu. Me mu nitsongeka. Bungu ngati mikayulu menge ni kuna mizangu kena kuko menge nzila ni kanga kani. Tumbu tia mwana muntu kabanda kati, baba mene be, bakaba bwana kamana bonga bidimbu kanga mu mpungu, vwaza, o bala bari bundu kutika bakutika. Ngo basala bakutika. Banza babuta ka bata basala, ngo lufu kana ngo tatu ka bakutika mu nsampila. Anga bakutikila mu malongi. Ka buna ko? Bakana milongi mia mibote, ngati bakutama, kaka babonga ni bidimbu kanga mu mpungu vwaza. Ngati bana vutu kweni muma mwa kaka bazungana kwa wenge. Ka bwa wa ko? Ni bo batula kwesi. Bo botama wo ka nzina nze babonga bele, ka. Me ngunza wa ntela we. Nti mi nsa samu ta ku ntela. Bo bantu a meme. Awu tutelaka. Ama ngo kubonga tala ka tusila bidimbu bimosi ko ni bo tuka bwana. Me ni kukengi ka mi ntata menge kutamia. Me zulu ko ni bo tuka bwana. Bwana wele kwela mukento tali mu delakana mabanza. Mbo lusukila. Buna, wulula ni diata nzila mosi lula mabanza ma, wo tombolo ku zolo mutima mosi. Ka ba kwiza mu zonzela bungungu bwa nge ko boko tambula. Me ta landa? Muntu wa tala wa tombolo zolo, ba kwizi mu zonzela bubi, nge ku tambula bo ko. Tala funda pamba ko ku mu funda. Ka tala tambuli malongi ma mabi bazonzele ku muntu wa zololo. E nge mpe kengi, nitu, peleko sariri mo, seko ku mu zololo. Luzolo ni mu nwana mvita ki ntwari. Lo ni luzolo. Beto, ntiangu tabonga nsamu wa mfumu Matsoua. Mfumu Matsoua tete kufwiri ntina kufwiri, mama ngana kwenda. Bantu ka bazolo kati Matsoua ku bakaka. Kaka batuma bakulaka, ku ntini tuba nati naka. E bu kaka tazolo ta. Mama ni ya mfunu yi batomo zolo. Hein? Mama nyungula luzolo lwa beni. Bungu mama, bikwenda kufuta ya soba. Nsi, leno butukila ku, leno kwe vukula mpe ku makwaka. Ndika bu kule Kongo, nga bo mano tutela beto, tota zakala kweto ku les États-Unis. Asa me tubaka. Mu ntinu kwa tukwenda mu mpepe. Bungu, nzambe si. Anu, anu tunwana. Tala. Bungu, mama nguria luzolo bana lumu, nguria luzolo bana tula mama ku mutima. Ka batele buti, wa butieleka wo mama. Ka e ku nkangu bantu mavanga moko ma tata Mpungu matama fuka. Bu nge na bunwani kwa mama, bungu luzolo na ku mama. Donc nkangu wa muntu wa mana fuka kwa bungu mama nge fweti fuka. Kani. Bubote bwingi, wakanga ntima, wakula miela mimia mingi. Bungu, tati, nza yo fukisa toka ya fukisa. Kande kwa sala na nguri yaku. Boni boni sala be. Nge mama wuzolo kwingi zolo. Bunzonzi kwa buna, ka mpila kwe banguri mi sa. Muzo toko ti tia ntomo luzolo, ka mbungu, lwa vuka kwa bantu babingi, e ti tutoko sarila. Me katela ko ti, mama kafwa, ka tuka teti ka, ta toko ti kwe nwana. Mama bakwa we, eh? Mini toko sala, kana toko nwana, kuni nga tana toko ku. Priorité. Wuta ku munu putu ngeta, priorité. Bungu, tala ti nti kuriri yo, tokolo kula nti, mama mo tomo kumuyengeza. Mama, a tata me nzona sanga zolo wasala. Meni mona ka sangiri ya ribote mu sarila. Ka sangiri mfumu ya kuna. Buko tono mama so kasala kuna ka babako. Sangiri beto ka basala ro. Ngamba zonza. Nani vuri sangiri ni bima. Mutama. Mboka beto mama funi na nzona mu diamina. Yi ntoto ka na beno ako. Enda ka diamina kula, enda zikila nguria kula, tu, ngeni yima. Katala mfumu nindi. Mami, me sanga ni kwe sala, ma enda sala. Toko na muntu zonza, bungu mfumu nindi. Ah, mama fwiri, me ka nta zolo ni zikila, mama. No mu zikila ko na muntu kuzi zonza, bungu ni mfumu. Beri ta landa, mfumu Matsoua bu kamweni. Mena mana fundikila kwa lusambulu. Mupelo wiziri, wiziri mana tana bisambili biabiansoni. Bon, meni ngeni yokela lusambulu, me bawu ngangu zazingi ze nawu. Ngeni dukila. Kani, na mana wana tina mu nzila ya lusambulu. Kani lenda. Bubote tatoko yala, tabaka mitoto, mboko tatula mitieno. Aba sambila ni mabundu ma ebubu. Kutwana mutieno, dibundu dieto mu tuzibula dia nzila mu disambila mu tuzibula. Ka mpamba ko mimi ani tama. Mukanda wa ta nkumbu récépissé. Tongonza bavukana. Tutulu ku ba 700 000. Bu mpa mazuzi na vutu kwenda ko 330 000 bata ku ndomba. Mbongo pe bata su. Lemba kasala su. Ka ku nsi ya beto be. Mbongo bata ku ndomba. Ambe baba keti tuyana ka bibele bitu sambila. Ka baba ta ku dingila ni pata ko be. Kele ka musamu. Ni yana tele Emmanuel, ikunete. Bia Kayisala, bia Kayisala. Bia Mampungu, bia Mampungu. À César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Bungu, mpako biri mu domba kaka, futa. Aka me sambila kata kwe sambila mpaka nta musami ta, tabi futa, fute. Tabagane no kwezi bata tomba, ngati batugana timpwanza mu musambi. Bungu tala ka tubagane kwezi lo kumba tukanga nzila, ka tuvuta sambila, kutabagane no kwa, sala ka basala. Me ta landa? Ngeta. Bakabili biti. Mu ko hana bakwizi kunzimina lusambulu, muna zabila hana. Nsangu tu tata, bayimine ka, beto mpe ni mayela tuta kwe tombe, mu mpila ka mu mpila. Bunzonzi bu, tala bwa nta zibula, nga tata mu zaba, Amicale ka ntia bungu bata ya nwanisila. Me tata mu landa, eh? Ka ntia bungu bata nwanisina Amicale. Ka ntia bungu bata nwanisina Malanda. Bunsungu tuta lembo zolo mu kimpeve. Bungu ha ta mana tuyula. Tata Nkodia Maurice, ngunza. Tata Mabundu Jean, ngunza. Tata Kinata, ngunza. Ba tata Tsula ba, ngunza. Kamukanda. Ba tata Muyokolo ba, ngunza babele. Tia batulene wo. Mboko basambila. Ba, tata bavumbula tala babu bake, hein? Tata bavumbula babawo, mboko basambila. Bwe basambila. Bo babele. Me bi nsamu bia nawa. Nsamu lufwa wubwiri. Mimbi. Na bamatu bamana kuvukana dizi mpasi, bwazi bo. Ka ba mpeve be. Bona bo mpasi ziri bwila. Na mikunga mia mbokela tuka mu tubiri kwe tani. E balose ku mpe bavutulu, karisa. Bungu vukana biri vukana lusambu. Ka mimbokela batasa. Banu tia mpeve ta ku batwarisa. Ka luteti beto dibundu dia beto, ngolo dina. Lusiri titantu, ka dibundu dia beto, ngolo dina. Allez, ni nio luta sika titantu, ni tio luta sila ngolo lwa tatamana mu kwe sari bungu batata basiri tayibu. Me Malanda ngungu wa, mbote na bamekaka, kani tambula mo. Mukama wa kumpisa, wa bandombi na kaki. Beto wa bula. Beto wa bula. Wo ti pigeon ti corbeau, beto ka tuzebi abo. Tata Kusakana na tata Nzungu. Kabila baka, batu kuwisana bazigambana. Tata Nzungu wakana tata Kusakana twana kutwa mwana. Tata Kusakana bu katuka ku Poto-Poto. Muri makoko mu kwisambila, abwisila zangara wa ngombe mu nzari, kana kayokela yiko. Yi territoire ya tata Nzungu. Bakwe zunga na yine, kujuka kwe dukila ku Makelekele ni ku kayokela. Ku kana kayokela ku territoire ya tata Nzungu. Kamu mona ku mpasi zibiri. Kabi sambila. Allez, beno ni mio ta dinga me Malanda mpe na bonga diplana. Bungu tata ni bo babandi bo biri sa. Hein? Tala beno ka luseba kata samu lusambila, me samu lusambila wanze. Tani tuna na kwani. Mu zulu ntaka wo. Me ka ni ko na landi muntu mu lusambulu. Me bunsungu ni landa ka mu muntu. Bu tuwisana tuditi kata wisana ko kabu. Ba, mu tinsuni ta ba bantu. Ma mu timpeve lembo ba, tungulula ni tungulula wa nta lembo, mona butieleka. Tungulula kwani tungulula. Ko na zonzela ko ndeko ko. Watu bani wo ni zonzela ko. Tambula kala kamita, me ka ni twalaka nako. Bungu zulu ku tata ko na nzonzi ko, mavanga ma. Me kalande, hein? Tumana kungwila nlemvo eno. Bungu tala ka tubakula bitini biko. Amicale ka tulenda yo. Ka tulenda. Na sambila mpe ka tulenda ko. Tata Nkodia Maurice bu kabâ wo. Tata Mabundu Jean bu kabâ wo. Nsambulu za sasa. Tata Nkodia Maurice keri tanga Bibila. Quand même Bibila mia keri sarila. Kaka na katanga Bibila mu kati dia tifulu tia Bibila. Tata Mabundu Jean, mu sambila tabi watanga ti Bibila, bungu dio ni zu dia Nzambi. Ka buna ko? Babole bana bi. Babole bangunza. Bati mbangi ti, musi bo ti bayanana. Ka tuwunaka nandi, na ka tuwuna nandi. Tabeno mu kutieleka. Bungunza bumosi kwa bubaka. Kwa lwiri, eh? Ngeta. Bonso bu tuvukaneka, kani. Nsamu ta sambila tata Malanda, baka batika mu fukama. Ntangu tanu za nkaka no kafukama kani lendani. Hata mana, e tata Malanda, nsamu ta sambila nge no kafukama ka kani lendani. Abu tieleka kwa ta. Mama nga bu lendana bu, ame nzo na zakalaka, e nge ta zakala. Me ta landa, eh? E nge ta zakala. Me muntu kwa ntele. Bo bu ta sambila zakala ya nsi, mu sambila ka bina kwa. Ni nakisa, tata ba mazu, mu sambila ka bina. Yandi buna kazabi. Ba me bo ni tele. Mene bu ta bo, te nge ka bo nge ta zakala, wazu. Nge ka na ndembe mpe muna baka. Bungu, lusambulu mabanza. Parce que tuko monisa mpamba ka tata kazebi ani. Tata Mampungu kazebi mabundu ko. Beto ta waya. Mabundu kazebi mo ko, mabundu beto kwa ta sala mo. Bonso mipata yandi kazebi mo ko, beto kwa ta sala. Bi kasala yandi kubi. Ka bi kasala yandi tubandamane bio, tusiri kwa timinu tusariri beto. Nga mu lusambulu. Kuna wakala mpangi'aku mu bungu dia mipata. Mu lusambulu. Kuna wakala mpangi'aku mu bungu dia makwela. Beto ta landa. Mbuka mosi lusambilaka. Makwela luketisaka masinga naku mamwangana lukangasene, bunzu, kani mu lusambila. Nsungu busiri. Wo yandi mipata miandi kasiri, baka lubulu baka mu kasa mpata miandi lukangasene, bunzu. Kasa mu ta sambila, ka busira sambila. Lamana zisa mitieno mia tata Mampungu. Mbo luzaba lombasana mi, lemvo. Tata nlemvo, mama nlemvo, mu kumina mina, mina kwa mu, samba ni watele bu lemvo wa mu, tina bonso Mpungu nge tia wuti beto ya. Ka lubula, mpangi'aku, tala kazebi ko ngati ka, za. Biyuvu ngati me mutele, biyuvu bu question ze ko. Buna mu zolo tebu, Malanda kata fota kwe. Tata Matsoua nsamu, bwana kayizi wa, bwana. Mvita yi, bakayizi bwana, banani. Tata Malonga, Mabweta Mbongo, tata Mabiala Manganga. Tata Mabiala Manganga, bu kata timuka zingu, mu 1896, le 22 octobre 1896, bata yoka tata Mabiala Manganga ku diambu, kuna Kinkembo kuna. Kuna te. Le 22 octobre 1896. Le 17 janvier 1899, Mfumu Matsoua wizi butuka. Mvula kwa za yoka. 1896, tata Mabiala Manganga fwiri. Bamuyokele kuna tadi. Le 17 janvier 1899, Mfumu Matsoua wizi butuka. Mvula tatu. Mvula tatu za yoka lufwa lwa tata Mabiala Manganga, Mfumu Matsoua wizi butuka. Mpeve yina ya bâ mu nitu yina sala mu nkumbu ya Mabiala Manganga, yizi kota mu Matsoua, ta tatamana ki salu. Mpeve yina ya sala mu mvula mosi kwa bafwa tata Mabiala Manganga na tata Bweta Mbongo. Yina ya bâ mu mbangu, mbangu, beto nzingu tulembano ka mwana wuta ma kwiza. Mpeve yina yele kota mu yandi, ta katatamana ki salu. Yandi si mvita ni ka natini mu mpila yina yi kabakulula yandi. Kaka ti mvita natini kwa buna ba natini tata Mabiala Manganga na tata Matu. Bweta Mbongo. Nga yandi mpe, ni ngana kaka tia vutu konso nga wapatakana. Ngu mayela bazaba ka bo ka bakangila mafula mawu. Ni yana katêle bu tata Matsoua. Bungu tata Mabiala Manganga na tata Bweta Mbongo. Bamirisa bakwi baka bantu nkuba, sabelo kani base bu, banwana nkuba. Mpasi kwa ka kwa tia, kana kata bakotele bamirisa. Peleko, bakuyunga kuto kutula. E ka babele kata be usiri sali tsatsa. O ka babele, a mwe bele, e mu bele. Wazebi ti bele mu nzila yi, e ka ni bakwe dukila. Yandi wele kambila kuna matu. Bu kabwana mirise kuna nkuba matatiama. Kamwangasa chaîne batabulusa mana, bo ni mana yambula bantu. Ni bo biri mwana ka mvita ka. Ni hana batêle ti bia bawu bu kadumuna tio koko beno 2100 mpe lufunda mpe lufukiri. Donc bawu nkesi zi babaka ba milliards. Ba mirise batwiri kuna baka bafwiri. Allez bakota kuna hata no mwangaseno hondeno balukuma, yokeno mahata. Ni bo biri saka. Bungu révolution, ka bira zolo mina biri yika ko ka mina batâka nsayi, ko ni biri nwana. Tata Matsoua bu kizi kata tala mvita na tata Tamanakala. Tamana tatamana kwa mvita mu bubu, mana batu, mana. Bawu binwani bena wo ngolo zingi. Kâ mayela ma babe ntu lonka ni mo kwa tubagusi. Wolo tavutu nwana bu mu nitu. Ti tanwana mu mikanda. Tanwana mu bunzonzi. Ni hana ka yilongokela, ka yikotela lukolo luna lwa bawu, lwa bunzonzi bwa bawu. Nzila yitâka tio yandi formation yele. Ka luzaba ka tia samu ka yikotela kuna. Tabi ka tomo zaba mayela, mana, ngati, ka buniana ka ta tio beno sa niani se bitini mwisi na ka bandombi, mpasi. Nani kaka lombelaka liberté, égalité, droit de l'homme. Mvita yandi, ni ka nati ni ku bunzonzi. Kena badinga mpaka mu nata. Ambe bu tabaka zaba. Wabâ kuna douane, wele ti ku l'armée. Mais ka nwana nkanda ndombi ko, mu mata. Mu bunzonzi ka nwana nkanda ndombi. Ka nwana mitoto. Yandi mata mana kini ko machine moko charge kwa, ha? Nzila yi katurula, kuna kwe nguria bungu. Mais beto ka tazaba ko mondo buna yirika, buna. Ka balulonga mpe, ko tuna no kwa mu ndeko na ndeko. Balumbu ti tala batêle ti, tata Nkoro Maurice bakayenda musimu. Mio wana wa, malongi mana wa. Ki tata bilembolo. Na tata ku bo bitaka. Musimu kayenda, sombe banata ku Kongo, ku nsa papa. Bonga, bonga serviette ma tuna ku nsa papa. Tala ka lusaka na kana. Kani bo tata ti ko ba ka lusika tuyikani so bata ko so. Mbo, mama beno luzebi mukanda. Asomeni ko zebi mukanda. Sommet. Ebe teti sommet. Ni mansuka ma mongo, mansuka ma tima kuna zulu. Voilà. Kuna kayengele, kuna mayengele, ni sommet. Ni sommet. Bon, mbo kati twaye tio tutunyakisaka tia mpembe tia nkoma taka ti. Normal, aka baba tata ba. Kani ya jagi, mami, kami ni ko twi mama. Kani na soto kako mama, na soto. Sommet mpe. Batata sommet. Sommet. Sommet yo. Donc, sommet zo mu zazo mu zaba, tani sommet ka ya, ka boto ka tizeba. Donc, oh, vraiment, boto za, boto wita, woni boto za. Mais bon, bo wo biti kani. Essuie-main. C'est-à-dire mu kusuna moko. Bu kasimbiri mamba, bu kasimbiri mbevo, bongele essuie-main yo, ngati tala mpeve za mbi zo nga sana, bien ndingi. Donc, bon, kusinga sa hygiène corporelle. Matondo mama. Kame malanda bu ntebo mbakiri mama. Tingunza tia kata sobesa. Mama levo mama dukiti tio kani. Ndangu nesi tiende tio tina kwa onkata mama. Mama Mpasi. Bon, titende tio tisimbiri mama Mpasi. Toni tia fioti? Ngana sommet bunene bo kayibaka. Bon, mwa futika tio tula ku nsa papa. Mwendele bo bele. Atati mu mpeve ya bele. Non, lemvo eno. Hein? Ntia tata, nguria mu lemvo. Parce que bo tata tio batata, miangu mitatu ma. Hein? Miana batata samu ku ntelo na ku. Ambe tata, tata ni ku tatisa. Mama, mama ni ku mamisa. Yaya, yaya ni ku yayasa. Mpangi mpe ni ku lembakasa bisi. Wukelaka mpangi kwenda, nge bu keti ko vukilaka bu mpangi wusasisila, kani tata wele, mama wele. Nge nzila za nge si, bantu bu ka wena basa mikanda bungu mpangi keri kelaka. Wani lembakasa mafula, même na makwela bakaka balemba na mbo kana ku makwela mpangi na sala ya, kele ke gawo. Ambo nge bu kwenda ku nsi ya nzenza, bu kwenda ku mavula kume, mwe kwe sabu na sula yaka, na salaka na mpangi aku, bu kwenda ku nge ni kumu. Bakandi bingi balemba na bitsimba ke tuvukila ngungura kelaka mpangi. Nungu ndezi wena. Essuie-main, musimu wuta serviette, be kusumbila tifundu. Hein? Wuta serviette, wele kusumbila tifundu. Bawu serviette tifundu tia ngombe. Mboko, yo ta beto serviette, bawu ni batâka essuie-main, kusuna kwa moko. Mfumu Kimbangu ni yo keri sarisilaka, bu kaniakisa bantu mu kamba, bu kabonga kombo bale, bu kawasa bimbevo bikwenda, mamba momo, kusuni moko momo, mu essuie-main. Munga kakwiza, fweti kusuna moko, makuma yuma. Ni kasongela dimbu tio sabuka, beto tie tizidi sarilaka dimbu tia mbwaki, luke, titwayi tio tia mbwaki, ntio ka tuli sambila. Bula mananga dimbu tia yandi beni, luke lwa mbwaki, ntio ka biri sambila. Mboko bo bayenda mpila yeri sarisilaka Mfumu Kimbangu. Bu kata tisalu titabi tia sabuka mu Kongo français. Ni kasoni, mukanda kasisa, bu batsonika basa ku nsalu, tambi, mukanda kasa tsonekesa. Kasoma ko, yi tata beno some. Me mpe ka nzebi ko. Munu Mputu kwa mpe luta yatela. Beno mangala sa tima tia mpelebele ko. Bo batata some lumputu ka bazebi lo ko. Ka some ya bazebi mu lumputu. Bata bangula mpe kata zaba ko. Tia tata ti, non, me mpe natambula buzoba mpila me tata mabakula. Bungu tata ni bo kata. No ta wisa, no lemvwe. Balusunga lubelele bantu beka bababi. Hein? Kani, nguria bu tieleka ta kulu tela. Me Matsoua, Matsoua ni mbe kata kundonda. Ka luwiri, eh? Ngeta. Matsoua mpe tala ti yandi batambula. Nga ka bamuteka ko. Nga salu tia mpe tiaka sa, manisa. Ka mina mikili taka bila mu zulu ko. Amba ni bitu mutambula Matsoua mbe ni yeka. Ngeta. Muntu lutomo sa ti batambula, na bazaba tata Matsoua no ku matoka yandi bize. Ka muzebi ako. Kani. Yandi kwa bamona. Me bantambula ti bu kazabakana bukaka mu mbandu yawu. Takolela. Takolela Bernard, nani sisa ti nkumbu Matsoua bo ba jeunes be lwati mi, ndaya mbandu ya batata Nzunga, batata kusakana bambuta za bantu ka beri kwe lwati tata Matsoua. Kumona jeune ko, diambu ti bo bina mutungulu, hein? Bikula ni batata. Kiti bubu baka batata, ni bibi kata ko lwata mu balabala, na balombo sambilaka, samu Kongo, basi lwata mu ndaya batata Matsoua, na bakata ko teka kwa suni, takolela. Ni yandi dukisi photo ya tata Matsoua, baka duki na musamu MCD, MCD balweti insigne ya tata Matsoua, ali ni mwangana yi, mwangana yeka à la mode. Bawu biza na tina mula mode. Me ta landa. Batata Nzungu, tata kusakana, basikama se nkumbu ya tata Matsoua, yandi takola wizi ya mwangasa. Matoko ni batambuli, tikulu bwabu nkumbu ya tata Matsoua, bu ntia beka nganda za nsamba, zeka tala ba fumukiri. Muni mbe kata kweni, malembe, malembe. Buna ni muzolo tâ ti, mpuku za siumu ntambulu, ntambulu. Mimi ta kululonga, ka nzila ko ta kulu yayasa. Batata wuma bane tisamu, basiri wa sisa. Ha bansongi, na bamama bakwendaka ku mamba. Me bu ka wusiri ha bansongi ko na bamama bakwendaka ku mamba. Bwabu wuka kwa ma, kalaka. Bungu, bu kayirikiri association Amicale. Nani wabele muna bureau muna? Ta Pierre Kinzonzi. Ta Pierre Nganga. Banani bena? Ta Pierre Kinzonzi musi Boko. Bata Pierre Nganga ba menteni. Bata Balu Costa, mu Luangu, mu ville. Balu Costa, wakaka, mu ville ka wemo. Balu Costa. Ah, bon, nukwiza mbo. Ba Sénégalais mpe mbo baba. Antonucci mpe mbo kaba bungu hana 1000 francs mu cotisation zi basa. Raphaël Antonucci, mbo kaba mu kati dia Amicale mundele. Meri ta landa? Bon, beno lubongele musamu wa beno lusila ko bansonga tuyikane ka tukatulana. Bon, batata batutwarisi mu tingunza. Nta nti ba yetwarisi. Nta tata wenda kula mairie ko yetwarisa tingunza. Wenda ku Italie kula France yetwarisa kingunza. Bon, nge lumbu ti mpeve kutenya twarisa kula mairie ko, kula France. Ni bo ko twarisila tingunza. Ta wisa neno. Wo me tata ka taka ni yikani kani, katulani. Bon, ni bo kwe sa kuna nge. Anglais longoka. Nge ta kingunza kuna, ni bo kwe sa. Nge ka tukuna nani buzoba dia budiaka? Ka tubandi bizoba, mpeve mayela. Bo ka buzoba ka butatu karisa kuma, ha? Malemvo na ka tituka ko, eh? Ka tuka no bako. Kuta kuzaba ko, kuta kudinga mpe kwa longoka. Kuzebi ako dinga kwa longoka. Beto ka tuzolo ko ta longoka, ka tunana ka tukwe tunane. Malanda ta sobesa kisalu. Eka lembo ni kwe. Me bu nta bakula mpe ni bu ni kwe si. Kumira mina ntia wuma yo wabi. Ngana tino mwina wulombo lwa mbote mu kumira mina. Beto ka twegala. Tenzi mwina wuka wuna wa mbote ko. Batele bubu. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, vata bantu, makedika, mpemba, bulembo mutima, bonso bupongo. Tuma mwana luzabu na mupongo. Ntia wuma lera bila. Eh? Kani? Bon, ambo ka beno ti luta nwanisa. Tena ti mota ti Big Bang, ti luta nwanisa wo. Tamona. Non, ambe samu fweti kwa wo. Ambe samu bele saka wa mu bitima ti bu tata sa bantu timuka ba, timuka. Kaka kata mona ka tima ta timuna ko. Kaka ti luta bele. Batata basarila tio diambu. Ni muzolo te buti. Kani ka tuwuni nandi batata bangana, eh? Ka tuwuni nandi, beto beni, eh? Bampe mbanda bena misamu miawu. Meno wuma tinsamu na wa. Radiji kafi. Batata balembi kafi. Ndia batako kabi. Ka tata rira kakabi ti mwana kafi mu gobe, matu, mu kwakere. Lantera kwakere, eh? Ni batika kwe tekele fufu, eh? Buna bidingura gobele bigozi. Bizi mwana kafi. Ah, bonga. Oh! Mbuka nge wuna kwa nzoko moko. Kabonga kafi. Mbo lantero tiere baka mene simba kafi. Mbo me nsimire mutamu. Aka nge moko manga tika boko ami. Ndia kata kala kafi. Kani, nge kutela ka mvumbi ko. E lembo, nkumbu ko. E kati na bonga kafi. Nge kabongele ka lanta pe tiozi, ka kafi mu kati mo. E karawola kwari. Hey! Afutu mu diafu. Ka tio karisila kafi ko reka vinu. Kama lavu ka lunwandi. Allez, twelani batata. Tala, lusaka na kande ndemvwe. Eh? Ka tsala kwe, eh? Butieleka bwa musamu. Bungu mwana lele mana musamu, mu bungu dia mankoka ngo matasa nge tata, matasa nge mama. Kile mwana kati zaba butieleka yandi mbo kati nungisaka kwandi. Mwana mutela butieleka. Ah, musamu bu yila manaka buni wawu. Ka meno mu bungu dia mukono wa meno, nsa nsiriri kwa ebu. Meta landa. Mana ka mata ti kani. Tsono wa kumusaka mpasi. Ka nsamu ko, me ngwale nani. Tata nzi na mana ko mutele bubu, mbo kayirika wo buna. Meta landa. Nge muna nge mama ta kuti ni mata mwana ke vuka. Vuka. Nge mwene kati ndomo lenda ka bo mpata kani ko na tiba tivutu yila mako. Kansi mvutu nge kiti ba. Mazu me muntu ta bwabani. Muntu ta bwabani, muntu ta zongele. Ni ka ntele ti me lupangu luku ku zina nsuma ba. Étudiant na ba. Kula poudrière. Étudiant na ba na sumba lupangu. Kento wa banani. Muna baka bourse, bourse 35 000 francs. Ni ka kunguka mbongo zo wa moko. Baka kunguka mbongo zo wa moko, ni ke sumba lupangu lwawu. Ka ntombe ke tata wizi mutambila, ha? Wafwa kwa. Lupangu lumu. Bourse mbakiri meno, nta baka bourse koko nkendo siri kunguka mbongo zo. Kasi za kuka we sumba lupangu. Abe wa mbote ka yirika tiondo. Ah, mu lumbu ti meno mu kukonda, mbo nge ngwaka si keti kuna na bangwala, kabaka saso. Premier bête keti ko bula, mu kukonda mu nkuba. Zi kunguka mbongo sumba lupangu. Ndia ta kuntela, étudiant na ba muna sumba lupangu. Ka mi bena madame nguka mbongo za bourse, ni ka sumba lupangu. Ka bu yandi. Ngana, nzo yi, wasumba tupangu tataka. Kuma kuna ni katuka ko bungu timbangi kwena kwe mu meno. Ni ko kata kunte. Timbangi tufweti tia simba babu. Yandi bakuntela. Me kana sansukila ku tata na mama. Ku ndamba, ku matu kiri kutelaka, dikolo ma mpasa. Ka la kiri tuka kwenda lundi, kakala vendredi. Mama wuri ko muturisa. Yaka kiri ko bonga. Donc, yi camp ya ba enseignant, yi camp ya bala ba lukolo biri tukaka mala, hein? Niko biri ba. Yandi muna nzo yi kiri sekilaka yandi. Bu kabonga bimbulu. Bu kayoka bimbulu. Façon bu ti biri bimbulu, hein? Bu kasimba bimbulu ebo, e kuni kaye tanga kata tanga. Lumière kayokele bimbulu nio kiri tangilaka. Mboko, mukento wa directeur ya l'école. Bu keri kwe yindeke ka nsuka, ka nsuka kata kutula muna nzo muna, kata terila, ni mwana wuyokele mu ta tanga. Mwana kata mu mona ko. Bu kasiri katuka wa mbaka, ni ke tela ni bakala. Toko ti me musamu tiri muna. Ah, tsa ngelo, toko ti kwa bakala yenda kakana. Toko ti kwa, ah, katuka, toko ti. Bu kasiri bonga ni bakala ta kutula muna mwana. Ah, ra, ra, ra. Nsibi. Bu kata susumuka, buna kata kota, yandi susumukini mwana. Kuna na mwinda ko, wo ka nzena na mwinda ko. Ka mwana wo premier kaduka ka mu classe. Ka nzena na mwinda ko. Tuka lumbu ti mu nzo ya me weka, ba. Mpimpa yina basiri mu bonga, beri mu kotesa muna nzo muna directeur ni muna. Ku primaire, wena, ti bu natula ku université, ni bawu ba ku nsinzi. Meta landa. Ti bu ntuli ku université, ni bawu ba ku nsinzi. Kaka tata ko na mama ko. Bungu mama, tata ka boko kena ka bokasa, mama, mvanungunu, kani zi kasumbila mama mwana mwinda, wukatangilaka. Ka tata Mpungu tata me dimbu na samungu. Mu ni baka wukwizi ku bakisa mayela ma mena ku ka mawombila ko bungu kutangila kani. Bungu kiri sa bimbulu bimbulu nsukunu. Aso wa kati kwizi suka. Na mona musumbila kaye, buku mu kuta ko, bata katuka ku hata, yiza, ka yiza mavula 15 ans ya banani. Bon, mama ku hata kuna, ni bo kwisansila mwana wizire ka mavula. Kwa kwizi watula. Tala ka bantu bana ka bamu bongela. Sa wuta ti mpeve ya nlongo mukuluntu. Mbo ka kutwarisa kana lendi vukila, mu mitayulu mio mio, mena kutala timinu tiena. Beto tukwe lembaneke bungu biminu bi kufi, mabanza yeko, yeko. Mweni ta banza sukiri. Bungu mabanza meto tukwe kabaka seke. Mia mibote mita zulu ku ta zulu ku walanda. Muntu aku wana malongi ma mabote tokolo mu tala luse. Batikiri ku malu, vutu ndakisa. Tala tata ti ngandi bele nga mu kiti mu kwa malongi. Tala mama ti ngandi bele nga mu kiti wa malongi. Ka mi tata yandi. Ka mi mbote me kata kutela. Ka mi na tata ti nga mama ti ngandi kata kutela samba mibote ko. Ka nge ni yandi kata kwe landa. Kusisa ntia wuma. Binsamu kwa bena, ka zena. Ngosolo. Ka kwa sala mbongi, bungu me mbongi ntani bulu muna lwazo lwa lulu. Nsambulu ye kaka, ya mbongi, ye? Ngeta. Ngunza nzena ya bula mananga. Ngana, banzi tiena na lumbu zaba tata milimo. Ngunza mbeta nsibele. Ka mu buna bakasiri tutumbila, meno nsuki na kasiri kana timpwarisi. Ka mu buna bakatutumbilili. Mpila mosi tukasariri. Katu. Mayela mamosi twena. Katu. Ngangu zimosi twena. Katu. Ka tiyingane, ni zonza, buna. Yandi tidimbu kwa kazinungisa ko, meme tidimbu yandi butukana, butukana. Meri ta landa, eh? Me butukana, butukana, nungisa kwa kanungisa. Na manela na tata milembolo, muni suki na, mbanga za tata, mbanga za mazulu. Na mitezo, mpeve ngolo, manisi. Samu Kongo mpe kani landa. Meri ta landa. Tata milembolo ka ba mu Amicale ko. Na mana landa miamiansoni tata milembolo seka Amicale bika mpe ni bika. Kani ka ba na Amicale. Meme dimbu tia Amicale tiena. Tata nani mfumu nzonzi ku mbongi ya Amicale. Kani ndiani fona tata bungu tata yo, ntenseka koko. Mu bula mananga ngunza. Nata bena mayela. Ka ta sarila mayela ko. Muntu wa mukana ntongwa zi kabanzilaka. Nsamu ni samba kutela fweti wayindula. Wa mbote ti wa mubi. Meme mi ntama zonza tala mi bikaleno kweno. Kaka nala zonzela ku nima, nzo. Tungulula kalu, ku zaku. Sa watela wo, mpasi mu buzitu kwa dukila. Bungu mana kwa zonzela ku ndeko, loka lugogo. Boka bumpelela. Meri ta landa. Ngeta. Ni wo tutungasana, mena tela buna bunzabiri, nge mpe tela buna bunzabiri, bu tazaba ka tusikamana nga tatu mu diata ki ntwari. Bu lubula bantu bakiri mambu. Bu sunuka bantu bakiri mambu. Waka babika tena dika mpe bunsungu mpe ka buta moneka ko. Ka buta yakula ko. Ambe ku mantwala tufwetino kwenda. Mfumu Matsoua kasa baka ntangu yi kalonga bantu bonso bu kutama sa ko. Ntiangu bu kanweni mvita, bu yatulila na kabanzi na kawayiri. Kalumbu luti sala na mpene luvukasa bantu mu lusambulu. Mpeve ntia yizonza mu tata Nzungu. Kwa lwiri, eh? Ngeta. Nkumbu ya dibundu. Bu yizonza mu tata Kusakana mboko ni bo babansoni babula mananga mpe batitekela kwawu. Mpeve yo kota tia kati dia babula mananga batambuli tata Matsoua bonso mvulusi. Ni buna mezi sika mananga. Buna beto ni meto fwetino bakula. Malanda kata yasa bantu kwe, eh? Ngeta. Malanda kata fota kwe, eh? Ngeta. Me nsambulu nani ya mbongi, eh? Ngeta. Bo bazaba mbongi ya Amicale. Me na yizi mona yikaka tata Pierre Mbemba. Konziri kwenda ku mbongi. Te bu bongele tata Mitolo, ko mbele kwendaka. Tata Mitolo mpe ku kabele kwizaka. Me nsanze na dimbu tia mbongi. Wuntari bula mananga na ngunza wuntatala, na mana kwendela mu ti ngunza bula mananga, kani tula kani wuma ko. Mu mbongi ni kwendela, nga ti talubula bantu. Bantu balubuka bana luzabu, mbo bazaba diata. Bungu malongi mana tomo kota, nsamu wa sisa tata Mabundu, sungama waka sungama, bungu nzeka na luzabu. Nsamu wa sisa tata Nkodia Maurice, nsamu wa sisa tata sungama waka sungama, bungu me nzila bonga nzeka na luzabu. Kana mana konda luzabu, yirika buna ni kwe, yiriki. Betanga tino. Bakondela luzabu basikina kwa mu nzila. Basukina kwa mu nzila. Tala meti mbuta mbuta tanga meme, tala meti. Basukina kwa mu nzila. Ka bubu dimbu ta sarila tia mbongi, eh? Mbongi bo yi tata. Tata Nzungu ka be wo. Tata Busakana ka be wo. Tata Nkodia Maurice ka be wo. Tata Mabundu Jean ka be wo. Tata Muyokolo ka be wo. Tata Kinata ka be wo. Tata, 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 ba be wo babansoni. Bamama ba be wo babansoni. Mfumu Matsoua ka be wo, Mfumu Kimbangu ka be wo, babansoni ba be wo. Ka Amicale, mu zulu beto bu kata zolo ta kintwari. Beta landa? Amicale ni kintwari. Wakati beto tu kintwari tu kariri. Ni nsi tu katula wo. Tantu. Kata mona. Kampu sambi ta sambi. Amena mana yana tilusa. Ambe nkutakaneno na kunsungika. Ka bwa wa ko. Ka bena kata kunsungika ko. Ni diambu ta kundiambu, tiakala kunzolola ko. Bena wabile uta yabaka ni meko tatala. Buna yenda ku tata Kusakana, muna nzo, na nangu na mvwala, ni na yimuna kwa nzikila, muna matumbi ma, na yandi ta kubungi. Ibuna sata. Mbangi musi ya banani, mama Milandi. Ibuna sata. Me bu nta katuka ku tata Kusakana, mina mila bwabana tata Nzungu me ka nzebi. Mbandu yeka ya beto. Muna nzo matumbi ma, nzo batunga, eh? Babu mpangi na bazika muna. Muna tata Nzungu, mbona sa, nkwani mena sata muna. Me bu nta katuka ku mana, ku nta kwenda ku Mavula, ku mpisa ni kwenda kuna ku tata Nzungu. Titantu tia lasa beno meto ka tata zolo ko. Mbandu ya beto ni wisana muna wisana. Mina mila beba na beno beni luzebi. Bo bu tata mama Ngangula ni ko kia. Muna nzo matumbi muna. E bu ta katuka ko bu na kala, ntala mpimpa mosi na seka, kana seka tatu ko. Nzele kuna mpisa, tuvukana batata mvwama na nzo yina biri, yali muna mama nzo yina kati kati yana. Ni muna mpina yi matela. Mentele ku mana mbele ku tata Kusakana. Bu nzizidi ko nge tata Nzungu. Titantu tia beno beto ka tata zolo ko. Meni malanda mandibika. Ni muna na sa matela. Allez, beno ni nono asa bola vulami. Amanima mpe tibaka tina mpe tia bakoro bona bapezo mpe ti, katu, matu balanda sa muna. Matari, eh? Matuka tuka sika matari basa. Mboko mutomo sangura titantu, ni wo beka tekela ka tupangu tutu wo, kati wo, mutu bubuta batu tupangu nga tita lumbu vutu, mona sanaka. Nkani nkimti bati baka ntio basa. Allez, beno melo ko singa semesi sa batata. Nga ka lusaka nalo. Wa Mampungu lusaka nalo tiaka ka mpeve longo lutiaka ka mbungula mavanga ma beno. Beno, baba mpisa bana ba mana teka. Tala zolo ta mana me vundu mona. Kana luswami. Kuna ku benga ti bawu mpe ba zaba, a mpata kani basasila. A ba mpe mpasi na vuka bata tomba. Tome tenga ti bawu kuna mpe bavuka. Bungu mpasi kaka mpe ko bawu zitukiri. Tala lupangu lu bele baka na tata si lwa teka. Beno bu lusala ni ko lukasala, kala sumbiri ti lupangu. Kala sariri. A mpasi lusala mona. Ka tala tata lweka kasa lusisila. Ka lumona mpasi zazingi ko, bu lubako baka nsala. Mfulumukini. Ka tala tata siri sa ti mfunu siri mana teka tupangu twani, bele siri yini. Tata mpe wa mbibele, mu beno. Peleko baka teka lupangu, si luhana mipata tiena ne sumbi, mboka zeno za kaka. Bawu ma siri sisa kaka sa tu lukisila bitini ko. Bia ka basila ti sila ti mfunu na ti ntete. Beto ni babula tufweti bia babula, nga ti twekeno kuma ntwala. Nsamu ni wo wekenena. Ka bata kululubula, mie kaka luta kwe banza. Mie kaka luta kwe nati. Luko vukana bole batatu ku ndeko, luko yiriki milombo, luka ni tata na mama bu katêle. Ka mita, mio mutsungu mpe ka mita ma moneka ko. Buna nlemvo eno, na nlemvo eno, na nlemvo eno nzila zimbakana. Kala malambu. Ntinta zizo luta kwe mona. Mfumu Matsoua ndombi kasila timbangi. Ntinta zikiri na mina Mfumu Matsoua. Ndombi na fomba. Noir jaune, hein? Bobo lukela ngo, hein? Yandi couleur zole kiri na noir jaune. Ndombi na mwatu. Na fomba. Noir jaune. Donc, beto ndombi tutêle Satana kena Satana. Bo kiri diandi fi mama ndombi. Tsaka kiri salaka ni mpembe. Kutudi ntia Amicale nti te wa lusala ni ya mpembe. Tata Kami Matima mpembe ka kiri kwe lwati. Kala kubodo ko mpembe, ni babonga. Batata Kusakana mpe mpembe biri kwe lwati. Donc, nti te yi ndombi na mpembe. Wata dia ndefu ya mama wa ndombi, ndombi yi duki. Bu kata dia ndefu ya mama ndele, mpembe yi duki. Beta landa, ntiangu drapeau Amicale na ndombi mpembe, ndombi. Ndombi za. Beto tubongele bula mananga, bu tula tula mu kati ntiangu, mbwaki yikotele mu kati dia Amicale. Tatu kata mona ndombi mpembe, ndombi mbwaki. Bungu bula mananga ti mpeve ti kotele, mpeve mbwaki dimbu tia tiya. Tata tabeno na luzabu. Bantu ka tuzebi, batata ka basila mia tubangurula ko. Beto bu ta kwe babakula, nsatu ka ta kwe mabangu. Même tulongele batata, ni mine babakula bawu. Mpeve bu katele. Yeso, mpeve bu katele. Basimbiri. Beto mpe mpeve zonza ta zonza mu bitini bia beto lumbu tia wuti. Mais tata Fila. Mbaka, tata Matsoua na De Gaulle basiri batele. Tata Fila. Tusandi mure. Bon, tata Matsoua kasila ko, De Gaulle kasila ko. Bon, bu Kongo mu mpasi lele. Bon, mena beka zonza. Nguria samu, ni bo na ntela tata Fila. Bon, bu ni bana beka zonza ta, De Gaulle kasila ko na tata Matsoua wakanga musamu. Tele bu ta twende ku l'ambassade ya la France. Batutele ka bu tuka sa, ka tuyiri ko. Mais ntele mu lumbu ti buna Sarkozy wa tumfumu. Mu lumbu ti Sassou Nguesso na Sarkozy bakata mfulu mu bungu dia Kongo. Tala mbo tutela. Tala Sassou Nguesso kena kata diambu ko. Ti kwa duka musi Kongo kweta nsangu na Sarkozy. Mu bubu nsamu Kongo bana bayirika. Musi Kongo wutalama bu kwe zonza na Macron. Tata Kusakana watsoneka mukanda ku mwatu, ku De Gaulle. Bungu dia référendum tala nsamu ka bo diata. Kusakana kwa Mbemba bonga bika na papa tsoneka, tambikiri ku De Gaulle. Mene bu ntazolo, nsi ya beto ya Kongo bubu, nkanda wakatambika. Mo we nani? Kupi mo ye nani? Tata kansaka sa kwesi, diabu yuku ta kwesi saka nsa vwanzi, wo mene basiri bantele, basiri bantele. Bo batata ti tasunkeno musamu, ku nima nzo kata kwe tele, mana dia mbongo za bantu, mana kwe saka nsa bima biabu, wo me bunsiri, bunsiri, bunsiri. Non, ka tusaka nandi, lemvo, baka mpasi bata mona. Baka mpasi bata mona, baka tala ku nsaka bena, baka bata sa nsaka. Tabu kutela bantu, mfaka tufaka, mfaka tukusi. Buna talubukeno ta beno bantu. Amicale tasungikeno. Ka luli batata na mama. Mu mpasi tama monasana mu lusambulu. Me malanda ni mweni. Me kani simbani nsambulu za bantu kwe, eh? Kani salani nsambulu mpe za bantu ko. Ka nzena ko ko. Hana kasambila, kayenda sambila buna bu kwe sambila. Ka tabunda mpandu, ka tuvambulandi mpandu. Tabaka lumbu, ti tukabasanaka mayela. Mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasani. Bu tukutula mbongi ya wuka, nge sansumuna buna bu kuziburi mpeve, kundongesele mpeve. Me mpe na sansumuna buna bu kuziburi mpeve, na kundongesele mpeve. Mbo twe songoni. A ndunda ya tuzololo. Ngana ndunda bu ta kwe sumba ku zandu, peleko bamama mpasi basala ya kuna, bu kasa ya vuza kuna mbala mosi witula mu nzongo. Ambe bu wela sumba na mianzi masi na biabiansoni, ya. Mu kutula ku nzongo ni songa na waka, songo na. Yo ta mona yibote ni yo sa mu nzungu, yo ta mona yibi ni yo kalosa. Ka buna ko. Aka mbo ko. Ka babonga ka biabiansoni ko, ka balosaka mpe biabiansoni ko. Bio ta mona ti bikuvukusa bio kasimbilila. Ka beto na bebi na bebote biabiansoni tuta kwenda. Tala losa mpe tulosele, tala bonga mpe tubongele. Ka bata yakula. Ndunda zaka ntata ko te na mibi ka wa. Zakaka, ku lunama, nama, lunama tena ke mulembi, yaka mbizi. Buna, batata na bamama mulemvo ni mamingi duzi, mutu mu kundevukila ka lewa ko, eh? Kani meme tatu bima mu ndunzi, bungu, ka tuta vutu zaba misamu ko, ntata kwe banzi bimbanza, mbanza. Mbanza. Tata kwe yirika ma yirika ma, yirika. Yirika. Ka tuta vutu zaba tima ko, tabeno kana luzaba. Malanda ka ya sa muntu ko, eh? Malanda masumu ka tina ka. Beno ta landa? Ngeta. Me tala ya sa ni ya sa butu na ba me kaka na ya na ka nzola ko na ya sa bantu. Ka tungula ka lukuza ko, bu ta mona ka bu ta ba kwiza ku monekena wa kunza biyuvu. Me mono ku sansumuna buna. Ka mona ko kunzonzela ku manima, ni ku, ni ro mpika du. Ntiaka zonza ku batata Kubemba, na bo babansoni. Twika ba ntwika du, eh? Ngeta. Kana nara tomba ko, kana nara sumba ko, eh? Ngeta. Twika kwa ba ntwika du. Nga ka tuna ga, ni kwe kele ntiene, mpe buna mini, ntiene ka mia bantu aku ni kela ke, eh? Ngeta. Ya ni bene tata ma, Mpungu. Mpungu. Na me mpe ga ndongo. Nge bu kwizi kuntela, mene dimisila no kwe, eh? Dimisili. Ndunzi wizi ta tio kutieleka malanda samba kutele kwikila wo, ni wa wo vukila. Me nsimbiri. A malanda, kuna nugwe bingwa bi, ngwa, samu ku nangu nandi ko, me mpe ntariri ya meso. Me mpeve zonza yizonza. Baka ku téléphone bakunzonzela muntu. A tata ka nsangu si bakiri ngu tala tala tala. A tata tala buru. A tata tala. Baka ka butu, baka ka butu, butindu kaka, buzi kundwengesa. Me mpe wunene wumanyika ma ko yena. Tala noko bena wonga, eh? Nzebi ti mu nzila nzena, eh? Bu tutula kwa. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Tuvabela nkabu, banswa bata kwe bonga musamu wa yo. Mpimpa yi, ni ya bansonge. Banswa bata kwe bonga musamu. Me bata kuntela ti bakaka ma kwe bongela bonso bila kwiri ba. Mama Kimbunga, mama Ngangolo wa kante. Tata kusaka bata ti baka, ka bo baka mafaso ka boka bwana. Kate ka kuzi tula bobo. Nlemba maka, nlemba mane. Bantu bandi kata tambika bu masana. Nana batêle ti, ka wusila wa bansongi kuna ba mama kwenda ku mamba, eh? Titini tia bawu ti, tisukiri. Tata Kubemba yi bu katêla wo. Malanda, me ka ntula na mbandu ya beno. Bungu tizibula titoko zibula, kani, bobo beno ta bose, ambo beto tete. Kayirika yirika tala kasungamane, bunzonzi beto bo nandi, kuna kukisama. Malanda, kani, mbakuri. Dieka bo, me ka lufweti kundinga na kota mbandu ya beno. Me mpe ka lufweti kubindika ko pelele ba, mu mbandu ya beto. Kati neno nati musamu no kuna luta wa, bakula, moto ku lusungu. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Tata Kubemba ku nsangu ntoto keka. Kuna mbongi ani kuna kantela. Tuna nwa nati. Ka lufweti kulukaka masa. Mbandu, beni mbandu ya beno mpila kolo nati na musamu. Ka tuta lubindikila ko nati na bo to nati ni wa beto. Wa mbandu ya beto wakaka mpe wubele. Wa beno mpe wuka wakaka. Tini nati. Bungu tini bio ko na munata. Musamu wa congrès Ntotela ba ntwarisi batêle ba mingi mingi. Tata Malanda bakala. Me congrès Ntotela mu mpeve kanga ndiro. Kanga turiti na ntambulu kwa diata. Bakala tala mene ku ngene moto tukana sane, mbote. Me mu mpeve kanga ndiro landila. Yina nati salu tia. Yo ni mbuta muntu, yina ti salu kote na maboloko mweni, mpasi. Ka beto na beno kani tima kusila tio ko mu Kongo, na mu dibundu, tunana ta kuzi, tunanana. Mwa kwa kwe zonde zonza buna, mita kwe tembano ka tata mama mekete. Yo ta banza bo bikula mbevo, tima yirike. A muntu na muntu mbevo. Ndinga bubu, Yesu, Lazare, mu biteto kasakula mu ku matu, ku mpiema. Ka mwana vumbukiri ko lumingu lwa nkaka ku matu kula mwana. Mwana yokele mpa. Ku madzibu. Ku madzibu. Lumingu lwa nkaka kasiri kula mort kuvubu. Ni mu réseaux sociaux ta mutala, ni mampa mana na limona da kata tukwika. Ku Makelekele. Vidéo moko tambo tutalaka bwe. Vidéo ya basiri publier, balubekele binkutu basalaka. Mwana wa tata ni salaka ko. Ka kitia ku Makelekele bwana ka buka kutwa bantwiri kuna ni kafwiri kuna. Bitula kula morgue. Lumingu lwa nkaka kasiri kula morgue kuvumbukiri. Ni mampa kata dia na limona da kata. Ya zen. Ni ka bu kata ti tala mama diri, buna vutulu zonza. Buna zonza ko, eh? Basiri mpe cortège. Basiri cortège mu bwana mu quartier. Bon, na yokele mpa, na yokele lulendo na Lazare. Lazare 3 jours kasene une semaine. Ku tiozi mpe. Lazare ka mpe babonga bele si ka fweti 3 jours ka fumbuki. Ka yandi tiozi tia mpila ya widi na dukiri kuna. Donc, tata tala, misamu sobi ta kwe sobi ka beno kuma ndima ka luta kwe kala. Batari tala toko no kuma ntwala, ka luta zolo. Kani yabaka na ka luta kwe yabaka. Kani batata na bamama, eh? Buna, ni bwabu tunena, tasimbeno Amicale, eh? Amicale, salasana kwena, eh? Kundi ka lungu, lungu nani. Mema kama tako lutele mia mpamba, mpamba kwa. Tuba temone na taka, temo. Bonso bu tusiri bu. Angwala kwa muso kata kwa muso. Taseno nkama zole zole, 1000 francs, 1000 francs. Tuvukaso zo gaga mbazi ku lupitalu, ka kwendela ku lupitalu kani. Tuvukaso za za, ako kwa tuni mubaka. Yandi mbo kalemba na kabatikila ku lupitalu. Mbo katala ka tusarila luzolo ko. Mafunda matatu matatu mana yandi mu kwenda ku lupitalu mu kumusarisa. Ka mu timvuka lwena. Mu luta kulukuta kani, mafunda kani, nkama yaka zita ma, baka. Ka lukombe sa ngwala. Ka bu kamana fwa, mu lusumba na teni. Zombo zibawuka. Zombo zibawuka. Wo muna muntu funda, funda, zombo dibawuka. Bien. Bien raison. Ka luta mona ko ti ka tukoba nkondo kata sala nguria bantu. Ami sarisa ngwala. Bungu bu kata vuka, yandi nge mpe bampasi mpe wizi ku sarisa. Sarisa. Abo ka baka bamvumbi baka kuku sarisa. Taseno kintwari kia wuko, eh? Me nguria musamu no we nani? Me ka ntani sima nsambulu za bantu ko. Ka ntani sima kanti mpeve za bantu ko. Ka ntani finsa mpeve za bantu ko. Ka taseno kintwari. Tula sontama kanda ka sontama bo kabaka muringu. Ka kwiza ku réunion sontama ka kwizi sontama. Mbwa ka kwiza ku réunion. Boma ka kwizi boma pele ko baka sengo sile wa saba. Makaku baka bako mpe baka seka mpe ni gine mazana kwese. Muna muntu na mpila ndi ka kwesi. Ngembo mpe. Ngembo mpe ka kwiza, yari ka tiota ko mpe, ntela ka katela. Nioka mpe baka singa, baka singa, mpe baka sankatane mpe ntela mpe ka katela. Yandi ni buna ke na mbongi ni baka kwizi zakarala. Ka mpasi bunzonzi bu tama yokota wisi na kintwari. Bari talande. Me sambila ni bo ni mwina ku batata na bamama. Nsana tambula dimbu tia mbongi. Bungu tamana sa mu ntwalusulu ya bula mananga ngunza. Meno ni waya me ntwarisi ni me lulanda. Ka bwa ko? Ngeta. Ka kuna muntu yeka, kuna muntu katula ko, me ntwarisi ni bo tele. Ni bu sa ti bidimbu biaka bo bina. Meno mana wona tina bula mananga ngunza. Bamama beto bo ka bizire wo. Mpeve kena zonza mu baka na sala mu baku. Matoko meto ma mizire ka bambuta zitu bibizi. Balembolo na timbangi, balembolo babote ma bula mananga. Balembolo na mivwatu. Balembolo hana nzila. Mikayulu mia mbikululu. Ka bana basimba bitwa, ka bana basalisa mbevo ko. Ka bana babikula ku bungu na bidimbu. Meri za landa. Na mana wuna tina buna muni kanga mpeve za bantu. Ka bakaka mpeve zawu tibutungwa, tiena, tia nsilu za tata. Tia ntati na mana mena tiena mu dibundu mingi mikanga. Beno ka luta zaba. Ntialo mona ti bakaka bakanga bidimbu bia bana ba tata, mbo beto bidimbu kata sala. Mbo beto mpeve ni bo yizonzela kaka. Mbo beto mpeve ni bo yisala kaka. Mbo na kutela bo mpeve kuma musuka yibela, kutula musuka. Ame mpeve ya longo matunga, ha? Tunga. Yamana kukota mu nitu ya muntu wa nkufi, mpeve yeka ya nkufi. Yamana kukota mu nitu ya muntu wa mula, mpeve yeka ya yila. Yamana kukota mu nitu ya muntu wa munene, mpeve yeka ya nene. Bonso nlangu. Kanga wuna ku mpeve ya baka muntu wa nkufi, bungu nga wa nkufi wena. Ka buta yakula ko. Ka ta zaba kuti bantu tama yayasa. Takala na makambu ta kuti ya bambongi. Bambongi, muntu na muntu ka bewu. Eta landa, ka mu nzonzo ka bo baneto ki salu, bo busingana, beto bantu tulendele mosi. Eka, babwingi mpe nkulukele. Mu kutuka maluduka manako. Eka bana nkunga yele tiena mutu kana kata mu nsonso nga tika mpe. Tata yangala fata kana zo. Bambuta bafatikiri posi zaza kaso. Nzubi moko yila mwanga se buyelele twele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzubi moko yila mwanga se buyelele twele mona. Mbo zengi wa bonga. Nsila lembo tata. Bala tanga makunga. Batata na mama nsila lembo. Muzebi kanti mbongele ntangu wa yindi mutukulaka. Ha? Babo tala mu lumputu nta zonzela, nga manisi ntama. Tala mangala munu, nga ntama manisiki. Ka bu leti zula timbangi, tiani, ni bu yila beno ka luwa lufotika. Eh? Beno ka lusa ba poso, ta sekere bu fotikiri tenga mane ndambu. Bungu ntama batikiri musakala yawu. Mame mu zonza kani, fotika ko bungu mu zula ni ntama zonzela. Muna batata na. Enka sukulu. Eja. Nzubi moko yila mwanga se uyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se uyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se uyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Ngolo beto tulombela buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Beto bakolo beto tubengola buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Beto tulombela buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Nzubi moko yila mwanga se buyelele ntele mona. Mbo zengi wa bonga longi yelele ntele mona. Banlongo tukomane. Ngeta. Kiese ka kiese. Kiese. Baseno makungu matatu. Mbe fweti fweti ni matunga zanza, eh? Buke buke kwa muntu tuna kwa, eh? Samu bantu babaka nawu. Bubote bantu banataka wo. Eka bubi mpe bantu kwa mpe banataka wo. Ka bubi nwanisa ba fweti kwa nwanisaka. Ngatu bubote banungaka, eh? Tangika sene ngolo, bonso batele ti, Amicale ni kintwari, eh? Ngeta. Tazabeni tunga kintwari. Tazabeni vokasa kintwari. Ngatu twele ku mantwala. Meno malanda. Bubakusu nta lomba ko beno batata na bamama. Bubakusu nta lomba. Lubakusu luta lomba ni lwe. Dima di bakuntwika, na di bakuntwikiri, mpasi zena. Meno kaka mulenda dio, mpasi. Na malu santu mena bitini bia nzena, mbo lukawula mu lulembana. Madima mena nani ma nukwe nati mbo lukawula mu lulembana. Mu ti mpeve na mu ti nsuni. Ka, ntata tu lubakusu ko beno, kani bandi bonso, mu kuyongo, eh? Samu ntete, samu ntete, sa ni pia, kuta vutu kwenda ku dema dio kele patakane, ni wo wena. Ka bu bele nga dema dio, tana tana beto babansoni. Dibele dingi nge bungi ndambu, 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 tude turisa, eh? Tunungi ni beto babansoni, dema dia dingi. Batele kimpeve kieto. Ha kati dio mpona. Sala tufweti mu sala. Nsamu timukini batata na bamama. Ka wuwombelandi. Mpeve zonza kata zonza, zikita kata zikita. Mpasi baka ziwombelandi. Baka yoka baba yoka. Baka kazenga baba zenga. Baka mukubula bakubula. Tala ti wena mvula 30 za mu boloko, kata nsamu kasiri. Mu bungu dia lusansu lwandi, kazingiri kanungisa. Ka mvula 30, zingu tia mwana muntu, 30 ans, mu boloko kabaka. Bizi vutu kubonga, bizi kutula, bine nti, bazikiri wa moyo. Bakenga ntia mabele losa mu mamba. Kusala ni bio bisala ni mwangasa bakwe, mwangasa musampa ku bakiri bizi yoka. Kusila tima, tinga tika mpe ti mfumu tia wele tomba, tima bia wele laba ko. Bungu la lusansu lwaku. Bankaka zeto, batata na bamama, ku sangi babele kwe si ku sesele, tukwe sambila, kuna tukwe ka bazaba nti sambila luta sambila. Buna ka bazaba nkuba, bayokele musampa. Mu kati dia nzo mulwe momo ni bo ka lusaka, nkembo bu yoka ni bo ka lusaka, ka bazaba nti sambila ta sambila. Ku nsi ya bene bene. Zo ka mpasi ko. Ka bio biabiansoni buna, bia wombela kwa bo bungu, babo sa bo ngati, ku mantwala nsamu wizi wa zibuka wa toma. Ali beto tuzi wa bakila lenda, ni mankoka ngo tuka sa, ni busa busa tuka sa, ali mpasi zina za bawu zi wombele. Ka tubaka lusakumunu. Tasarileno ngolo buna bu tulendela ni buna tukwe siri, ngati bawu kuna ku bempe be yangalala, mpasi tamona ka zena za mpamba ko, bala koko mpe ni sala bata kwe sari, ni tatamana bata tatamana, bawu kuna ka banionga ko. Bi buna sala. Ni ko bifula, bo tatala ti mama sariri. Nsamu yo ka sasa do ka zeta, ka zeta, ka buka bwini. Ndundu yo yele yi pokoteke, yi dukisiki bifulu, yi sakiri kipe, kata kutula yi wombele. Kani dia nga badia kwa mpe kani yi wombele mbongolo bwana. Ka kutula ti bala ndundu ya badiri, e ka bala badiri. Nsayi mbo yi mu baka. Ka yi wombele kwa yi kubiri balosele. Peleko ba mivi bizi ya labaka kwa. Mbongolo za meno ndandu, ni nsi. Ka bala bamana dia, yena ndandu. Bungu mwana bu kakola, me ndunda na dia ya sala, mama, mama nge mpe, me mpe mbakiri simbila, ega, bungu mama sansa ka kunsansa. Meri ta landa, mu timpeve mpe ni bo mina. Ka tumona ni kwa beto beni. Tamona nsayi ya beto beni, tamona nsayi ya bo bamweni mpasi. Ndandu nsayi tumona beto. Mbawu ka vuta kwizi lwata ni tuko bamona nsayi bo. Ka beto tamona, tuta yangalala, tuta lwata mizaka, tuta lwata zibaza, tuta lwata, kansa bita zango nkama zinene, bawu kuna nsayi yiyokele, salu tuta sasala beto, ntio tamona bala nsayi. Tuta wisana batata na mama, taseno ngolo mu nwanisa ti tantu. Kiwisa, Amicale, kiwisa. Tasimbirileno tio. Nsambululu, bo toko nutarika bo tukwe diatiri, mu kwe sambiri. Mpasi tula twa tula. Betana batata na mama. Amicale, mvula yi yita mawa, ya tinsuni. Yo yita malanda 2025 yita wa. Yina yita vutu landa mu 2026. Le 17 juillet 2026, mvula 100. 100 ans. Tuka tianza yilamana Amicale. Bilumbu ti luvwana nana. Mvula zole zisiri mu sa siècle mukaka. Bon, beto, 100 ans yilunga, bu tuyonza maninga ka bankonta kwa tuba Amicale. Ni bo tufwetela 100 ans. Bon, bitiwa nsayi ni bo yimbakila musamu wu kasa yangumuna, wu katimukina. Musamu nsayi bo yimbakila. Kaka muna tula tala ku batoze. Banza association ya minzala ngoto, bu yiza kasaka koko, tala ti kwa. Kayangula musamu. Bo association minzala ngoto, bo sansa nkembo na monaka. Mu nza ya kimpeve. Kaya beto na beno yina ti bafwana ba moyo yangalala ba, yangalala na te bo beka na ntia kuna, nkembo ka wuta ma moneka. Wani bo tubena na lusakumunu mu nsi ya mpila ya. Buna taseno ngolo, mu mvula zazole kata konteno kwa mvula mosi siri neto. Tasaleno salu, tanateno mi mbunda, tamwangasa musamu mfumu Matsoua ngati nsayi ya kumu baka, asamani diata wuta kwe diati. Awa kata moneke, bantu na bata kwe landa, baka mpe ntombe bata kwe wa tombe. Ni yandi kuna yangali, lusakumunu mbo lutanga. Nga tala kani buna batata na mama yo. Bimbanzila tabikeni bio kwa, eh? Tabakuleno nguria musamu. Tasimbileno nguria kaka. Me mama yo, tata lubaka nsangu. Tata Malanda mayiza me nsangu zina nuku. Me munu kwiza. Kali talanda, eh? Ni bu sa ti kutala nga yibaka, kana na bio ko muni dinga ntangu, yini kwiza mu mana malu tula ni tula ko. A tata Malanda me ko ta kwiza nsangu ze, nani, muni kukela. Kani duka kaka me muntu takela, nsangu za makwiza kwa. Tatungeno, eh? Ngeta. Mayela mesi mankutu na yika na yika. Katwani zonzele ku ntia mutima. Tadukiseno, a mbongi, mbongi zafwaka, ka zafwaka, mbongi ta kwe karisa, eh? Tatula nsambula beto mbongi tasi. Tatukono salasana. Ngu tuzi mona ti mpeve tia baka muna muntu kasambila kanda kasambila. Ka bu tatukono dukisa nsalasani bonso buna kabakurila wo yandi beni. Mboko bakwe bakuri kimpeve, mba zaba ka ya bakwe landile kimpeve. Bungu me haha, wo ta sambila meno. Ka muna sa tia, bandakene, ka kuna, nzila kata kwiza busi buyokele ka kuna matu, ngangu ni kabandakene. Hana sa sambila kwa neba mama. Tateno, yikune katikiri kwe sambila. Mbo yandi, bu ke sambila kuna nti. Wo kabandakana kasambila kwandi, mbo ki ke sambila kuna nti. Mbo yandi kuna kasambila nti kusambila kuko beki. Mbo kanti minti, konsa kuma tuta kwenda. Ako tuta kwenda. Ambe ana, meni kasa kwa tuku nsoka tukana na mutuma mutima lumu tenda sambile kune. Kendi ka sambile. Bene ti loka sa, aka ngwala nti kwa bwana lufweti kumu, bwana. Ambo kanta mabanza, kwa mta masonsa kwa. Aka me tate bobo. Aka bobo. Kaka muna sa tia, me kunta tuka kula. Me kunzela kumana ko beni. Akani. Katukuta mfundu wa mitu na mitu. Na kuna kukutukaka, nga ta zaba ka bo tuyirikila musamu wangi. Buna mitu na mitu mifukani baweni nzila. Nota mona, katuna nze nzombola tusa katuka, ni swama ko swama. Lusambulu ka mona swama ko sila kani, ntima ko. Lusambulu polele polele lubaka. Tabu tieleka. Tala yana baku sungikiri, tala mu nzila yo basinga. Me bu nsiri kaka tata mama, a me kuma ya ko nzena dibundu die hana, tamuna mori timbuka tusaka beto, me nzona sambila ko na yenda. Beno ta landa? Yenda. Mpasi bunsungu wasa. Akani. Nge beno ka mona ti, a mona vutu kwenda, bini ti yukuna, bini ti zana, bini vutu. Wo ka kwa ntima wa, nge beno, ka kenda ti tantu. Tamana vukana, tubele kwa muntu mosi. A buna tia, a me busu butu siri. Mukaka ku tata Malanda kasambilaka. Yina nguri kavwiri. Wakaka ku tata Mayema kasambilaka. Wuna mukento kavwiri. Peleko ka ntinti, wakaka yina nkaka kavwiri. Me mabunu, bunu telebe. A meno, matu nsamu mbwiri, a meno nsa, a mo katusa kuri bunu. Mabunu mono makwenda. Me kata tusa ko ti baba tanga kune baba tanga ku beto nsoni wumaka. Mosi. Mosi, bu nsamu mosi kwa. Tuluvukana tukenge zita mu mosi. Nsamu ki mosi wele. Bitungamana mpe tukeri muna mutu kwe, tu. Ka beto tuka tulwana. Zeka ni tarasa, tuka tarasa. Bika ni nsana, zeka ni mfundu, mfundu. Ka musamu wa kintwari tu. Kani meme kani na meme. Tuka tata. Beta lande, hein? Beta. Ni bio tufweti nwanisa, eh? Beta. Tanwanisa ni mu lemvo ni tantu kati tunga kako. Talaka kintwari aku ni ki tantu ka bubuti aku. Amicale ni yo kata zonzela, kintwari ni yo kata zonzela, mfumu Matsoua ni yo kata zonzela. Talungasaneno, talungakaneno. Bu kasa ti kasambila kako, luvelo nandi kakota mu kati dia Amicale. Wamana wa ti, nsangu ze koko, mpata bata tesa koko, kukoka kola mandi. Sala ngole ndagana mipatani. Wata mona ti, nge, lumbu ti lumingu twena. Tia mardi, tabi wakota ku lupitalu, watambula lusalusu. Bu baheni nsangu, bu batomo katila Amicale, ngwala ta kota ku lupitalu, ta mutele ni mpata ni bo ta wisana. Tia mardi kakota ku lupitalu. Mardi tia wu tiotio, kani mu mpata ku timvuka ka wu, bawu kiri ako. Nga be bu ta zungana mu kati dia nzo mpe mpata, kani. Allez mpila kani vutu kwendela ku lupitalu. Allez timbevo tilo mo yelaka ti, tiyelele, tikuzakase. Allez mboko beto tukwiza, tuzikemesa. Walembana mu kota ku lupitalu, bungu mpata kani wakotela ku lupitalu. Allez tata bongele, mwela andi ka wutimuka. Allez mwela, allez beto Mwela ne, mwela ne, mwela wa mama babongele wa. Ni ma bamu, korokota, korokota, mwela ne, mwela ne, mwela wa tata. Allez mpeve mpe toka bakaka. Mundi lumwangasa kwa meno. Bobo kata dinga nkama ta kotene, yika ba bukila, mpata ka mita bawuka ko, lenda ka ta bawuka ko. Allez, muntu wa wu, wufwiri, allez le Kongo, ta mabambu, ni mpeve de kwa senga saka ni di. Meno mundi lumwangasa, wa santa, ndani santi mwa. Bu kuba musamu ti ka luyirika wo ko. Bungu lwalemba ne muyirika nguria musamu. Ambe bo muntu bu ke moyo ka tata tia dibundu di ku nsarisi. Baka ba mvumbe ka bu tuzaba ti dibundu di nsarisi. Ambe ka me bo ba, basiri bakwe tari na bakwe tondo. Bobu katiri, kasa toko mona nsayi ya timvuka tika kotele. A ngwala, tia mardi kakota ku lupitalu mpata mita tomana. Beno lendi, mbazi lendi, luri mana lungisa mipata miamiansoni, lwele mu hana, ntete kendi ku lupitalu. Peleko, ntete wuna, anta lere kwenda ku lupitalu. A mu 8 heures. Beto ni beto ba mu 6 heures tukela, kwa ko mardi. Bo ni wuri ti mani, mwa nkono lubakiri. Ka beno ngwala wele. Bayirikiri basiri bwabansoni, bakaka mfuka mvula ya nkaka. Ka gene tiko ngwala kwa bela, mfuka yetele nandi ya ngwala bela, mvula ya mukaka. Bo nge tia bwana, bo nge masayi ma kumona bampangi aku bakusala. Tia nsayi mbo ya kubaka. Aka ni mbo, aka bako ntoma ke bo keti saka, ka mbakiri kako. E nge mpe ntangu ya nge bo kutula bantu bata ti ka mbakiri kako, mbo mona nsayi. Ti luzingila, lubingila ka ni zikuka. Ni ta mata mata. Me tata ni diataka. Me bo ni saka. Ka ntangu me bo ifwele. Ama ka tala beto nso tusiri kwa bunsungu. Nkono mbo vutu baka. Bo tusaka ti, mu ngonde zasakeno 200. Tala muna muntu, muntu za kwa kata hana. Ka lubingira baka nsangu ti cotisation. Akora ta tomana kuna 500. Bu lutala wa lulundilaka 500, womena. Ambi lubongele mo. Lutokolo kwe tika kuna. Mboko beno mpe ni ngolo lweka sa, la hana ngati batika bulu dina. Mena ni meno kwinana batata na bamama. Meno kuntaka tiari ni nyawu. Bubu tusiri bubu, wo zebi ti mfuka yi nandi, kazaba yandi beni ti mfuka yi nandi. Zaba, me mpe yi nandi mwamu. Kampe ngonda yezo yilungiri, tatu. Mbona tala ko. Me mpe mfuka yi nandi. Me futa ni futa yo. Bu kani me kwa mbakiri mpata nzizi ya futa ya nsoni. E bu ni lutelaka batata na bamama. Me malanda kandena na sa dia mbongo za muntu. Me bu ni défaut ku dibundu. Tala tima tina ni nsatu. Tata nganga bo ni saka. Ngati sini ta kwani. Batata ba mansi na lemvo. Matondo. Mfumu bobo kabindakanaka, bila kataka, tata nganga. Ah, maka beno koko ngana bukwa, ngana nsompesa koko. Tata tima tie koko, tusompese, mfumu. Mboko, baka baka mpe, wizi nungisa, mbo mfumu kafula kaka mbitini, bitari, pata. Bobo ti bindakana. Sompa kwizi sompa ku caisse ya bureau, mboko, bu kabaka futu kwizi nungisa kwandi. Nasumba caisse. Mama Mvumbukulu bongaka mipata, mboko mama Milandu, bawu ni bikeri bia mipata, bo mikotaka. Mama Milandu mulemvo. Mama Simba. Mama Mvumbukulu. Nanga nza kwe lomba mipata. Nzebi kansi ni yokela ku tata nganga. Bungu nandi we mu twarisaka bima, bima kana lomba mbongo ku trésorière. Me nze ntu, nyama ntu, me kana nze na lomba mbala mosi ko. Tata edi neke ni songela koko. Mpe kwandi katubaka mu bitini bikono enveloppe andi kayana. Bilumbu bia vendredi bu yikwiza enveloppe yo. Me kavuli kubwanaka. Ntangu zakaka tata mama Ntombo, basasa basimbu. Tsonekene nkumbu meni kwiza, ba mama Mvumbukulu enveloppe yeka. Bungene, kani ju. Ngati ju baka lumona. Muna bakana meti ntsune kani date yiba, yeni ngata bantini. Bongele baba jubulaka so. Mais enveloppe ya mana tula moko mene tala mbindakane. Tata nganga bu ni saka. Batata mama ntina lemvo. Matondo. Bonso bu toko bangula. Bobo mfumu, tata ba wadinga, nungisi bitini bebe, bongo titi futandi kasa mu ndunzi, ni bu kasa kwandi mu luzolo. Bu tula, tata nganga, enveloppe ye kwaku. Mbo ka bo tusa, bamama bayoka basa bongo ti nge bakubakana yo. Waka mfumu, bamama beti bawu, mbo kwiza ndilu mfutu. Babana ku bawu mfumu. Bana ku bamama. Peleko tata ka ture tiko. Ah, tata nganga, me mbindakane. Enveloppe yi mulemvo na moko ntoko yasa. Ngana buna vutula. Ega mfumu, osele mulemvo, musamu aku, bungu ti mutsungu ni balu saka, ni bo tuvula sakila ko kitini, donc enveloppe za uzi. Me lutala na ka tita tela bo. Kanti na ko ti nze ntulu bundu, tulu kwa meno ndiri. Ka za meno ko zena zari bundu, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Me ka na dia mbongo zari bundu ko. Tiani lomba, a tata nganga ni tani lomba ata. Anti kasi. Mais faut diabi na mutela bungu salu ni bo tita diatila, yandi fweti hana nzila. Yandi kamana ta tata ka bu bako mpe ni bonga yo ko. Tio ni timpeve, meno bo nzabiri timpeve. Tani taka timpeve mavanga. La prière, c'est le comportement. Nge mi tata me kaka, mi ta yirika mia kaka ku ta sambila ko. Tani sa timbangi tio meno. Tani teti, ni no nta songa. Meno yeka ndendele. Mfumu na ntoko songelaka timbangi tia munsungu tia ntete. Meno lomba ni lomba. Banzimina, banzimina, bangana mpe bangeni. Tala défaut ni défaut lo. Kasa mpe ni kasa, na mana lomba nganeno. Ka banzimina, ka bavulu kunzimina ntete, babe bu nufuta lo ka kumfutaka. Namba ti ngiri drosa. Meta lande. Nanu muzolo te bu ti bunsungu ni tima ti yokele. Me bu ni lutelaka ko na muntu dia mbongo ziku. Tifwanikisa ni luhana. Mu classe momo, mpangi na yaya bakotelaka momo. Ka babole, e wu duka premier, e wu dukaka deuxième. Hein? E wu premier, e wu deuxième. Wu peleko tata lo ta longesa classe yoyo. Mwan'andi ta kota momo. Hein? Mu classe mwan'andi wu kabuta ni mu ta kota. Wo kani mwana wu kafuta longesa, tata wu kafuta longesa boko bungu. Mwan'andi wo mu classe. Wube mwana wu kafuta kota bungu tata andi longesa mu bia nguria andi longesaka mo. Ni bo tusa? Katu. Bo saka? Bon, mpangi na yaya, classe mosi babaka. Mais babole mayela mawu mena ko. Bo luta tio kani beno ka luduka premier, beno le mpangi na yaya, bo ka luta ni duka premier. La deuxième. Hein? Katu. Ngati babu baka. Katu. Ni hana ti biakaka bi tukarisa manima mu dibundu dio. Malanda yana kataka mu meno malanda. Mu timpeve kutiameka muna nkento na bakala. Mu timpeve tiameka muna mpangi na yaya ko. Mu timpeve tiameka muna nguri na mwana ko, tata na mwana ko. Mu timpeve tiameka mo ni bunsungu. Ni bu lubâ bampangi na bayaya beno 10 ni bu lumana yalama. Mpasi bunsungu lwasa. Me nsamu ko mwisa bantu mpasi ndubaka, ndemvo ni meno nta kwa dukisila. Trésorier ko kani simbaka, kuna kusa ti mukento meko. Kena ko tibuke ko. Ma Milando mana mu hana 1000 francs yi bazanzuni. Simba yo. Bu ko ya lomba buna bahana ni buna ka kuhana. Buna bwa simbisa ni buna ka kuhana. Meni bo ni muzaba. Meri ta landa. Wamona tâ ti enveloppe yi simbila yo bu buna bahana ni buna enveloppe ni yo mpe kwe bonga. Tiaku, tiaku, tia ngani, tia ngani, wo ni mutieno wenanga. E muntu basimbisaka mbongo ni baka na mukayulu wa mpila, me ka nana sa ba trésorier ko. Meri ta landa. Wo ti mvuka me malanda ba trésorier kani tambula ko. Bungu me ka nzololo ko muntu wamona mpasi. Bu lunsimbisa zo ntokolo za défaut. Ntokolo za sarila bu ni baka mona, kasi tata tia ben dibu tia kani tambula tiko. Bebana kwa tu, bebana. Bu lunsimbisa mbongo lu kuza bwana buna bu lunsimbisiri zo. Muni karisa zo kwa, me zibela buna ko. Me nta na kala kwa. Moko ma meno, ndelo mena. Mena kala kwani, nkayulu mpila. Ka bantu beko buna bonga ni tio, ni buna mpe kwe tia bongela, wo nkayulu andi wena.